to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you, Pastor Fredo Dalagan. Thank you, Pastor. Ikapila, Pastor, edad? 59. 59. Amen. Ako sa picturean, ha? Ginoo, salamat Lord sa kinabuhi ni Pastor Fredo Ogad. Salamat sa iyang kinabuhi nga niabot siya sa 59 ka katuigan sa iyang natawhan. Salamat Ginoo nga sa iyang pag-birthday karon. Siya nangalagad diha kanimo Ginoo. Ang giampo Lord ang iyang kinabuhi nga tagaan pa ba siya Ginoo dugang pang tuig sa iyang kinabuhi Ginoo. More birthdays to come og sa iyang pamilya Ginoo, iyang asawa, iyang mga anak, iyang mga kapamilya Ginoo, ikaw magapanalangin usab kanila Ginoo. Og ilabi pod Ginoo sa buluhaton nga imong gipial kaniya o God ang ministry diri sa TLC Lawis. Ang giampo Lord ikaw magapanalangin magagiya kaniya Ginoo nga magmalampuson ang tanang mga ginabuhat Ginoo o bad sa tabang nimo o Dios. Ang giampo usab ang iyang mga kaubanan sa church nga sila magka-unite kabahin di sa pag-serve diha kanimo Ginoo araw na ang buluhaton Ginoo diri sa Igang, Lawis o God, magbalampuson o God. Salamat kay Ginoo ning adlaw. Kini akong giampo pinagi ni Kristo Jesus nga among Ginoo. Amen. Thank you. Amen.